Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj ywg nkauj muam nraug nus sawv daws. Pab siab na, hnub no kuv coj nej nrog kuv mus saib Hmoob nyob rau nram lawv lub zos Npab Kuv Hwm no. Lawv mus khawb qos thiab tsua qos los yog khawb qos, lawv taug tus choj no hla dej deb kawg li thiab na. Tus dej no dej Nab Xas na, tus choj choj Nab Xas na. Tam sim no kuv tuaj txog rau cov niam cov txiv cov kwv cov tij lawv tej teb qos liab vwj vog li no lawm na, tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj tsoom ywg. Lub cav nrov nrov tid lawv tab tom zom qos na. Hnub no yuav coj nej tuaj mus saib cov kwv cov tij cov niam cov txiv cov phooj cov ywg lawv zom qos rau nej saib thiab lawv khawb qos thiab zoo li cas na, cov niam cov txiv cov kwv cov tij na. Teb qos mas ntau tiag tiag lawm. Tau qos ntau tiag, tej ntaub no ntaub qos xwb. Hmoob ua qos teb chaws no ces ua li no xwb na. Ziab, tab tom ziab yog qhuav na. Tsheej pawg xwb, sab tod los ib pawg thiab. Ntau tiag tiag Hmoob. Tuaj txog rau lawv cov teb qos li no lawm. Lawv teb qos ntau kawg li na, no yog pog pem plawv zoov lawm xwb. Lawv tuaj ua tsev nyob pawg lug li no ua qos, cov ziab los ziab, cov khawb los tseem khawb na. Qos ntau tiag tiag, tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj tsoom ywg na. Ntawm no yog peb Hmoob tuaj nrog lawv ua qos ntawm no, yog cov qos zoo kawg li, tseem ziab tau ib ntaub no khawb tau ib pawg li pem lub tsheb thaim pem no na. Cov luaj teb los twb luaj tuag dab rhwb rhuv li no lawm thiab. Cov no tseem tab tom yog cov uas qos lawv tseem tab tom yuav khawb na. Cov fab fab no ces tseem khawb khawb, qos lawv tseem rho tau pawg lug li no. Tam sim no lawv muab cov kav no coj los mus cia lawv yuav ua noob cog rau zaum tshiab no na. Cov no tuaj thauj, cov kwv tij mab sua lawv tuaj thauj. Lawv txiav cov kav no coj mus cia, lawv ho mam rov qab cog dua tshiab, muab cov kav no rov cog dua tshiab xwb na. Lawv tuaj thauj tsheej tsheb li no rov cia xwb na. Tau nyiaj lawm ces kav qos no los yeej tsis tseg li. Yus cog tau cos ces tso cai ces lawv tuaj muab txiav du lug ces yus tsis tas yuav luaj li na. Kuv coj nej mus saib lawv txiav qos na, cov no lawv tseem tab tom khawb tau qos ua pawg ces lawv yuav txiav. Lawv txiav tau tej pawg na, cov kwv tij nyob rau sab Xa Vam tuaj ua qos no mas ntau tiag tiag li, tsheej pawg qos xwb. Tuaj, mus tuaj tiag, nyuam qhuav tuaj no. Tuaj nag hmo lawm. Nej mas khawb lab qos ntau tiag yog. Cov no twb ntau tas zog li no thiab ne. Cov koj yuav los? Yog, cov no lawv yeej ntau kawg li mas, yus tuaj tom qab ces twb pom ntau ces ntau kawg li os. Cov no yog tus tij laug thiab niam tij nkawd, nkawd tuaj qos no, tuaj txog rau nkawd thaj teb qos lawm no, yog nkawd yuav xwb qhov no. Ntau kawg li thiab, phab no rau sab tod lawm, tseem tshuav me ntsis tod dob tsis tau tas. Lawv dob tsheej pawg tsheej pawg tso tseg li no xwb ces mam txiav xwb na. Hnub no tuaj txog rau ntawm uas lawv Hmoob nyob rau nram Thoj Thoos no lawv ua qos na. Ces lawv khawb cov qos ces lawv khaws cov qos coj los ua pawg li ntawm no na. Lawv khaws ua pawg ces lawv mam li coj los mus txiav coj los mus tsuav na. Hlob cov lawv tuaj ua zoo lawv cov ntug tuaj cov no. Cov ntug dua cov no, cov thiab qhov ua tsis nyuaj. Puas sab thiab nej khawb qos na? Sab kawg thiab los? Nej ua qos no puas laib nyiaj ntau thiab? Ib npaj 4 5 lab thiab. Ub, nej mas nquag lauj yom. Cov no yog cov tuaj ua qos muag, qos mas ntug kawg li thiab, tej pwb pob thooj xwb lawm. Qos mas ntug tas tas thiab loj tas tas. Tej yav es tseem me dhau thiab, twb luag tsis luaj yus li. Txog rau ntawm lawv cov teb qos ntoo li no na, kav qos dawb vog li no xwb na, tseem tshuav ntau kawg tus tswv teb no, ua tsis tau tas li na, ntau kawg li, tseem tab tom yuav pib khawb xwb na, tseem tshuav ntau kawg li na. Tshuav no rau pog nrad, rau pog nram tiaj no tib si na, mus phab no rau sab tod tib si na, tseem tshuav ntau kawg li. Lawv tseem khawb tsis tau txog nrab na, qos mas ntau tas zog, tsim nyog kawg li thiab. Tuaj mus saib Hmoob ua teb qos luaj teb qos nyob rau sab Nuj Thaj Thoom ntawm no, teb ntau npaum li no na, no tseem yog ib sab xwb na, tshuav ib sab ntawd sab tod, tseem tshuav ntau npaum li no tod thiab lawm. No yog ib sab no yog tej zaum muaj 1 hectar lawm, tshuav sab tod ntxiv thiab yog tej zaum 1 hectar tawm. Tseem tshuav muaj 2-3 hectar lawv tseem xauj ua no na.